Kuan. Kaon og balot si Kuan, si Idol. Idol sayaw-sayaw. Kuha na, idol man, walay bayad. Nye. Okay, okay kayo. Imbes Idol, mang libre. Ay, mao. Oh, mang libre si Idol. Dugukon din na. Mang libre si Idol daw Idol karon di, og balot. way bayad. Grabe. Mga idol ko ninyo. Mang libre daw si Idol. Oh. Wala manggod si Angkol ra manggod. You guys, good afternoon. Magluto na ko balot. Comment lang mo kung magpalit mo. Nara, magluto ko. Isuroy na po niya alas 3. Mention ko.